Permekuah atela dingen adil, Tuhan kami, Kam si perkeleng. Ajarkenlah man raja undang-undangNdu, o Dibata. Bereken min man anak raja kebujurenNdu. Gelah iperentahna bangsaNdu alu adil, dingen irajaina kalak musil alu bujur. Permekuah atela dingen adil, Tuhan kami, Kam si perkeleng. Gelah kebujuren erdalan kidekah geluhna, dingen kemakmuran tetap kidekah bulan ersinalsal. Mbelang kinirajanna seh i bas lawit ku lawit, mulai i bas Lau Eprat nari seh ku tampuk doni. Permekuah atela dingen adil, Tuhan kami, Kam si perkeleng. Kalak musil si mindo man baNa isampatina, bage pe kalak si kekurangen ras kalak si la lit si nampatisa. Ikelengina kalak si la ergegeh dingen musil. Ikelengina geluh kalak si nggeluh i bas kekurangen. Permekuah atela dingen adil, Tuhan kami, Kam si perkeleng. Tersingetlah gelar raja rasa lalap, kidekah ersinalsal denga matawari, terberitalah ia. Kerina bangsa muji ia dingen mindo pasu-pasu i bas Dibata nari. Anak ertoto guna kesangapen raja. Permekuah atela dingen adil, Tuhan kami, Kam si perkeleng. Aleluya, aleluya. Pesikap dalan Tuhan, pepinter dalanNa. Kerina pagi manusia ngidah keselamaten si reh i bas Dibata nari. Aleluya, aleluya. Ertima bas keriahen ukur nikapken dalan guna Tuhanta Jesus Kristus. Enda me belas-belas man banta i bas Minggu Advent peduaken bas tahun A enda. Lit belas-belas i bas medsos bagenda nina, "O Tuhan, cuba cekNdu, ndigan nge enda tegunku ermeriah ukur, bujur." Njabap penungkunen si bagenda, tempa-tempa nina Johanes Peridiken erbelas, "Robahlah kam, tobatlah kam, sabap Kinirajan Surga enggo ndeher." Pesikaplah dalan guna Tuhan, pepinter dalan man Ia. Cakap Johanes enda ngiahken kita, nenahken kita gelah namin siangkai siantusi alu mehuli kai kin si paksana terjadi i bas dirinta jine, bage pe i bas doni enda sekelewetta. Nubuat Nabi Jesaya ndai si nibegiken kita bas ogen si pemena, e me kap kerna kerehen Raja Damai si nursur Isai. Enda nampati kita guna ngangkai ngantusi kai kin si paksana terjadi enda. Raja Damai enda ngaloken kepentaren guna ndalanken mpepajek keadilen dingen erbanca gelahna sikap ras nggeluh ras-ras si biasana si semalna enda rubati. E me ndai si nikataken erkiteken rubia-rubia si erbisa, si biasana sipangan, nggeluh ras-ras i bas damai. Alu bage, Raja Damai enda me jadi palas pengarapen kalak si nterem. Jadi, kerehen kinirajan Surga si nikataken Johanes enda labo kinirajan si idur doni enda nari, lang. Memang labo sitik kalak si nina, si ukurkenna maka Jesus enda mpepajek sada pemerentahen kinirajan si mbaru, lengkap ras kerina pasukanna si megegeh ras senjatana si hebat. Dingen reh ka pe ras kerina dayang-dayang si mejile. Enda pengangkan kinirajan Surga si labo pas. E maka situhuna kal, perban labo ia termasuk ku bas sistem doni enda, maka kerehen kinirajan Surga enda me si banci negu-negu kita pusuh peratenta si mbages, guna mpepinter kegeluhen i doni enda, gelah ulanai si erjengilen, ulanai rubat-rubati, ulanai ersaing, tapi ersada i bas damai. E maka, i bas si bagenda rupana, maka tegun ermalem ate, e me kap i bas paksa enda salu robah, tobat. Kai kin nge enda ertina tobat? Tobat labo nadingken si la mehuli saja ngenca, memang payo, tapi tobat enda lebihen asangken nadingken si mehuli, rate tutus megenggeng i bas kiniulin si enggo sidalanken. Guna nambahi negu-negu kita ku bas antusen tobat enda, mari sibegiken enda. Lit sekalak dahinna diberu erbotot-botot. Maka sangana ngkais-kaisi sampah, kaisi sampah ia, turah ukurna, "Ah, ku gerejalah aku," atena, "bagenda ka nandangi Natal," atena. Maka jumpaina sekalak pemimpin gereja dingen iturikenna ukurna mehuli, atena min gelahna iperidiken ia. Megermet kal iperdiateken pemimpin enda diberu enda. Tempasna melket. Sisiluna pe kerinana melket kerina gedangta. Ipenna pe megersing. Bukna pe erminak-minak. La erturi-turi. Gonjena pe la sikap janah mbau. Maka i bas ukurna nina, "Ah, adina reh pe kari ku gerejangku diberu enda, enda erbanca ngerbul nge kari kerina umatku," atena. Maka nina bagenda, "Oh, bagenda saja kam lebe nande ya. Ertoto kam lebe i rumah ya, sebab dah kam. Peridin enda serius kal enda." Maka kenca bage nina, teguna diberu enda ndarat i gereja nari. Kenca si e nari, lanai ka pernah teridah diberu ndai reh ku gereja. Tapi piga-piga minggu ka, piga-piga minggu nari ka, jumpa pemimpin gereja enda ras diberu enda i dalan. Maka nina gelahna dalin ngerana saja ate pemimpin enda, "Eh, mejuah-juah nande. Uga beritandu, ma sehat kam? Enggo kuidah kam ndekah lanai reh ku gereja kami," nina. "Oh, aku sehat-sehat saja nge pa," nina diberu ndai. "Enggo tuhu-tuhu aku ertoto bagi si nikatakenndu, janah nina Dibata man bangku, 'Uyak ulu padah kitik ukurndu, ula kam mbiar,' nina. 'La gia kam ialoken bas gereja ndai.'" "Oh, payo bage," nina pemimpin enda bagi si menahang akapna. "Ue," nina. "Janah nina Tuhan ka pe tole man bangku i bas totongku ndai, 'Ula kam mbiar,' nina, 'ula kitik ukurndu, sebab aku pe enggo me ndekah kal kuusahaken gelahna bengket ku gereja ndai. Tapi asa gundari lenga aku berhasil masuk ku bas,' nina Tuhan." Bapa nande turang ras senina, robah tobat enda, enda me buah pengalamen ngakapi pasu-pasu ras pengalemen Dibata. Perban kualemi, kualami enda maka robah aku, ertutusna ateku. Jadi labo perbahan tobat aku maka nusuren man bangku pasu-pasu Dibata, lahang. Robah tobat enda me si negu-negu kita ku datas deleng Dibata. Janah i bas deleng Dibata enda, Gunung Sion, lanai lit si erbahan si jahat, lanai lit rukur macik i je. Kerinana ersada arih. E maka, kenca idakep pasu-pasu kekelengen dingen pengalemen Dibata kita, maka sitandai kai kejahaten i bas dirinta jine sekalak-sekalak. Janah nanam ntebu kekelengen Dibata enda lalap ngkiskisi kejahaten si lit i bas dirinta jine. Janah Dibata enda kerina si teriket ku bas Dibata, enda me si jadi nilai si meganjangna, si pentingna kal man kita, janah enda me nilai si sada si perlu sigeluhken. E maka robah enda ntabeh, ntebu, ntebu kal. E maka ulanai dage sidaram-darami alasen-alasen guna nuncun tobat. Ula, ula kari bagenda nina bagi anak-anak enda ras guruna, "O tongat, uga maka PR-ndu ikerjakenndu i sekolah, nakku?" nina. Nina muridna enda, "Ih, uga nari me kapndu ningku, Bu, ya? Adi sekolah enda enggo menda kuanggap rumahku kal, nama je enda kukerjaken." Senina ras turang kekelengen i bas Tuhanta Jesus Kristus, meriah ukurta nggeluh i bas ndalani Advent nikapken dalan man Dibata. Ituduhken Johanes Peridiken kempak kalak Farisi ras kalak Saduki si nikatakenna, "O kam kerina si nursur nipe si macik." Tuduhkenna dalan tobat. Engkai maka katakenna si nursur si macik, nipe si macik? Perban kalak enda iakapna enggo ia terjamin. Perban kami enda si nursur Abraham, lanai bo perlu tobat-tobat ena, lanai bo perlu iperidiken ena, enggo me kami pasti kal selamat atena. Maka enda ngajar-ngajari kita, ningetken kita, statusta enda labo jadi jaminen keselamaten. Enggo kita iperidiken, gelarta sekalak Katolik saja, enda lenga bo jadi jaminen kai pe. Maka si perlu si niusahaken kita terlebih i bas Advent enda e mekap bagi nina Yohanes, "Erbuahlah kam sue ras pertobaten." Erbuah, erbuah ntebu. Tobat saja ngadi ndalanken si jahat, enda lenga bias. Ukur niat si mehuli enda perlu turah, jadi batang si meganjang, erbunga dingen erbuah. Labo mbur-mbur bage saja ngenca lang. Adi la kita erbuah, batang enda pe pagi itektek, itabah nge, kapak si mbelin enggo je. Urat-uratna pe imateken kerina. Enda me sada persingeten guna kalak si ia la mejile perukurenna, si macik ukurna, si la mediate nandangi kai pe, nandangi kerehen Dibata i bas geluhta, i bas paksa enda. E maka, mari dage sipediat Jesus mengketi pusuhta, guna mpeturah ukurta si mehuli seh ngasa erbuah. Pace e bene. Dibata masu-masu kam kerina, Bapa ras Anak ras Kesah Si Badia. Amin.